хьо волчохь хьоьжуш валар ду. ТӀаккха вай нохчийн Ӏедалехь хьаша да тӀеэцар, и хьаша чӀогӀа лерина ву-кх вай. ТӀаккха тхо кегийра делахь а, сол кегийнаш а хир бу. Оцу хьаьший, и хьан керта ваьллехь, я хьан хӀусаме чу веана велахь, кхо де-буьйса даллалц хьо хьенан мила ву, хӀун сингаттам, я хӀун хазахетар долуш, я хӀун бала эцна араваьлла аьлла хатта а ца хоттуш, цунна болчу томан и хьаша паргӀат ваккха чу елахь, и чу бирг цунна оцу чоьнан чохь паргӀат валийтар, юучух кхача болчух уггаре тоьлларг кхача балар. ТӀаккха и хьешаш долу хӀума, хӀета цхьа киншка тӀехь яздина ду и. Кхин совнах тӀе а эцна, вижа а гӀатта а меттиг юучуьнца массо а агӀор хьан бехьа уьстагӀ бийна тӀе а эцначул тӀаьхьа, хьешаца лело дезаш, кхин билгалдаха дезаш, нохчийн Ӏедало, нохчийн гӀиллакхехь, кхин хӀун гӀиллакхаш ду хьешаца? И хьаша мила ву хеташ? Жима велахь, воккха велахь, зуда елахь, йоӀ елахь, жиро елахь, цунна синкъерам бо. ЙоӀ еача синкъерам бо, кӀант веача синкъерам бо. Кегийчарна. Деш стаг велахь, царна назма олуш, назма олуш верг хазахетахь, назмаш волу зуькар до нах хургбо. Нах санна, Ӏелам нах, Ӏелам стаг и велахь, цунца Ӏелам, Ӏилма дуй, цунах дийца, цунах самукъадаккха. Цуьнца цхьаьна къамел догӀун долу нах. ДогӀун долу нах гулбо. Цундела цхьа хӀара бохург дуй. ХӀара ца хилча, хӀара хир дац бохург дац. ТӀевеана стаг мила ву, хӀун ду хиъчул тӀаьхьа, тӀаккха юха цунна оьшург, хьашт дерг, цуьнан самукъадена дерг. ХӀинца масала, хӀинца хьешацӀа чохь, иштта гун долччохь, вата а, пӀандар а, кхин хилийла, чӀижалла хилийла, кхин хилийла, цӀуза хилийла, хӀун елахь а цхьа музыкальный хӀума дӀауллуш хилла вай. ДӀауллуш, хӀусамда волчохь, верти, лама, доьхкаш хилла дӀауллуш, топ, тапча. ХьешацӀа волчохь обязательно музыкальный инструменташ хилла дӀаухкуш. Нах санна эс цӀийнан тӀе цхьа вон хӀума деаний, велла висина хӀума хилча, и хьа а уьций охьайохкуш хилла. Кертахь цуьнца хӀума лело бага аьтту боций хаийта. ХӀаъ, хаийта. ТӀаккха нах санна и сакъера веана велахь, и хьешацӀа чу а вахана, и вай тахана санна хӀокху цхьана толкъел ма ца хилла хьешацӀа цӀенош цхьа. Юьстахо, доьзал боцчу юьстахо хилла и хьешацӀа беш. Шен чу а вахана, кхетта а ца гӀоьртуш, цхьаьнгге а хир ца гӀоьртуш, дӀа гвезанах шен говр дӀа а хецна, дӀа а тесна чу а вахана, цунна яа шаьш дӀабийшале хӀусамнанас, цунна яа мала хӀума кечйой, дӀабуьйш хилла. Уьш меттах ца хьеба, 12 сахьт даллалц чекх дӀабайа йиш яц. 12 сахьт даьллачул тӀаьхьа уьш меттах баха хьеша йиш яц. Шен эс чохь хӀума а кхоллале паргӀат волу. Нах санна и суна конкретно нах хаьа-кх, бойзана-кх суна и бер чохь делла хилча, делла долуш, о, аьлла, чу стаг веача, хӀа, чекх цхьанне ма хаийталуш, и дӀалачкъаве, хӀара хьеший дӀабахалц вай, йиш яц шуна и хаийта аьлла, цӀийнан дас и хаа ца хоуьйтуш, и дийнахь-буса эцна хьеший цӀа а Ӏийна, тезет тӀехь а ватий. Ма дика ду-кх, цхьа дас хьакха бетта безаш бара, эс лайна хьакха бетта безаш бара, эс хӀокхунна а бохуш. И хьехош вай цӀа даьхкинчу хенахь хезна-кх суна. Хьажа, и дега чу лелаш йолчу хӀусамненан зударшка бӀаьрг ма кхеттинехь, и ца гӀайа волуш хилла тӀевеана хьешана хьакха бетта безаш вара, и адам ца хилла бохуш дуй. Цундела чӀогӀа лелийна и хӀумаш. Сайд-молла, шен-шен некъаш бу цуьнан. И хьаша, и суна хезна и хьал, дукха хьал вайна. Тилкхазваьлла цхьа, масаллин аьлча, чӀир тӀехь йолуш стаг, оцу шен чӀирхойх къайлавала, иштта юьрта кхаьчча, керта веача, и тӀекхаьчча бохуш, цуьнан чӀирхой белахь а, са керта ваьллехь, и сан хьаша ву, тӀаккха оцу хьешана тӀехӀоьттина, я цаьрца машар бан гӀоьртина, я дов лелийна, я шен кертахь мел цунна тӀе ца кховдийча, даже стаг вийна вохуш велахь, иштта ларвеш хилла бохуш иштта. Иштта дуй? Да. И нагахь санна нах буй, тӀаьхьабевлла боьлхуш болу нах, суна бевза нах, уллехь зуда яра аьлла, зуда яра аьлла, шайн чӀирана, чӀирхочунна зе ца дина. КӀел тӀаьхьа, цкъа шарахь сол тӀаьхьаваьлла стаг вуй, цо масийттаза, я бер карахь дара цуьнан, я цуьнца уллехь зуда яра. Цу зудчун хьалха йоӀар са хӀоттой, шайн чӀир, цунна хьалха ца эцара. Коьртаниг. Ах, хӀинца и хьаша да веана тӀеийца, хьошалла ди, буьйса яккха, тӀаккха цо шех лаьцна хӀума хьадуьйцуш дац, ша беанчу декъах хьадуьйцуш дац, ю дӀавоьдуш а вац и. Кхаа дийнахь буса цуьнга ца хотту. ТӀаккха кхо де буьйса дӀадаьлча, нагахь санна цо цхьа беана некъ болуш, оцу некъа тӀехь цунна гӀо оьшуш делахь, гӀо дар ницкъ кхочу агӀорхьа. ХӀусамдас кхунна тӀевоьссина ма вай и. Кхин совнах, и буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа шолгӀа буьйса а йоккхуш соцуш велахь, воккха лулахо цуьнан амал, цуьнан некъ, цуьнан ойланца, цуьнан шовкъ йолу вогӀун верг кхайкхина, уьш я дешна нах хуьлуш, я назмаш олуш берш хуьлуш, я вотанца, пондарца гергарло дерш хуьлуш, бинехь сиэран бина, тӀаккха кхо де буьйса дӀадаьлча, и дӀахьажор бен, и воьдуш вахийта, кхин совнах цхьа а тайпа хӀуманаш хилий, хьешаца лело дезаш кхин? Цунна нагахь санна цхьа хӀума дохьуш и веанехь, цунна хьалха волуш хилла Арсен. Цуьнан гӀуллакх чекхдаккха, тӀедеана гӀуллакх ду иза. ТӀаккха гонах цуьнан гергара нах, лулахо нах, хьаша хӀун веана, хӀун оьшуш веана, хӀун эшар хьуна, хӀун дан, ша хӀун ду олий, обязательно цунна тӀе хӀуттуш ву. И гонах берш тӀе мел хӀоттара а, чу веанчунна тӀе мел хӀиттара а нах, хьаша весина хӀусамдена юьхь кӀам. Цундела вай мича воду ца хууш, хьаша чу веачи, эца хьеша, е хӀума ца хилчи, лулахоша, кулахоша, вуша. Иза хӀума хӀоттар долуш вара аса. ХӀара я вийцан, я вийца ца вийцинехь дуьххьара ша тӀекхеччалц хӀусам керта а вахана, цу чохь и хьошалла цунна дан, окху бухахь волчун, я цуьнан уьстагӀ бен, я кхин хӀуманна таро ца хилча, и волчу, и веаний хиъча лулахонаш Ӏад Ӏаш ца хилла. Лулахой обязательно цунна гӀо лоцуш. Цхьа вовшийн, вай хӀинца лоруш, лелош хӀума дац. Ну, лулахой, лулахо боху институт, и вешийла гергарло ца хилча, хьалха йолуш хӀума ду иза. Лулахо боху. ХӀинца аьтту агӀор болу неӀ уллехь йолу стаг вуй. ХӀинца иза хьуна гергара ву. Цуьнца гергарло хьан чӀогӀа хила дезаш ду вукхарчу. Хьо вогӀучу хенахь, хӀунда олучу хенахь, цуьнга хьалха ала дезаш ду, цуьнга хьалха хатта дезаш ду. И волчу хьалха ваха везаш ву. Аьтту агӀор. Аьтту агӀор лулахо вуй. Гергарло а хьалха даккха дезаш ду цуьнга. Цхьаволу лулахо, дика лулахо, вешелла а тоьла олуш иштта. Гергарло. Вешелла хӀунда ца тоьла, хӀунда аьлча, генахь волчу вешелла хьуна диканна а, вонна а хьан лулахо ву кхочун.